Tơ anai kâo hmâo tlâo mta čang wĭt lač kơ tơlơi kơnuk kơna ñu pia anŭn một số chính sách của nhà nước anai. Thứ nhất ñu pia về xóa đói giảm nghèo. Phần thứ hai về giáo dục. Phần thứ ba về ñu pia y tế. Snăn tlâo mta anai đài Á Châu Tự Do ñu êmuh. Si ngă kơ tơlơi ñu pia anŭn xóa đói giảm nghèo kơ vùng sâu vùng xa, kơ anăk Đêga djuai hriêt drei wĕ. Snăn kâo ƀuh dŏ tơlơi ñu pia hơdră kơ tơlơi ñu pia 134 35 anai. Mơ̆ng pia anŭn sui laih yơh, truh anai ka ƀuh jưh mdei ôh. Mrô thŭn 2023 mdih. Hlăm sang anŏ kâo mơh ti plei pla. Lŏn dăp ngư Tây Nguyên dih. Xóa nhà tạm ñu pia. Tạo điều kiện ñu pia anŭn msĕ si xóa nhà tạm. Ƀiădah ñu xóa nhà tạm anŭn si ngă. Ñu brei mă 50 triệu đôč ayŏng amai adei. Dŏ ih dưi mơ̆ hĕ ih mkra sa boh sang ñu pia anŭn cấp 4. Yuan ñu pia anŭn 50 triệu mơ̆ hĕ, mơ̆ dưi yơh. Snăn djŏ jăn sang hmei ôh, tơ lŏn dăp ngư dih ôh, ƀiă lu pô mkăn. Ƀiădah anŭn nao čan prăk ñu lŏ thêm lŏ 100 triệu. Hlăm 100 triệu anŭn si ngă. Ñu pia thế chấp sổ đỏ. Ñu pia anŭn sổ đỏ anŭn, dŏ sổ đỏ anŭn jing sổ đỏ dŏ ñu pia anŭn lŏn mdơ̆ng sang anŭn yơh. Si ngă ih mĭn. Drei anŭn sa čô mnuih ñu pia anŭn ƀun ƀin rin kơtap, rin kơnap laih. Ƀiădah ñu brei 50 triệu đôč, čang brei mkra pơ̆k krăp sang ñu pia tu sửa, ñu pia Yuan pia anŭn, ƀu brei ôh mơh, čang brei krăp sang mrâo, ñu brei năng prăk 50 triệu. Tơdah kâo dŏ tơ lŏn dăp ngư Tây Nguyên, kâo dŏ tơ Việt Nam tơ mơh anai hĭn anŭn kâo lač, kâo brei ñu mkra 50 triệu anŭn. Brei ñu pia chất lượng, mỏng nền, ñu mơ̆ msei. Hlăm tường ñu mơ̆ msei. Laih anŭn ñu pia si. Anai dih anŭn brei bảo đảm an toàn chất lượng cao ƀiă. Laih čuah anai dih. Ƀiădah anŭn pơ̆k sang hmei anai si ti lŏn dăp ngư Tây Nguyên ti ƀu hmư̆ ôh jing. Pơ̆k asăp ñu, tŭ asăp ñu jing. Nao čan prăk. Thế chấp lŏn sang anŭn jing. Jing 150. Ñu pia prăk phát sinh ƀiă lu anŭn 170 triệu. Anŭn kơ mâo sa boh sang. Djŏ sa sang, sang ñu pia anŭn pơ̆k sang hmei ti lŏn dăp ngư Tây Nguyên ôh lu pô mkăn. Laih anŭn krăp sang sir tăm djŏ hrơi anŭn dŏ sang tăm ñu brei yơh cái bảng ñu pia đóng một cái bảng ñu pia anŭn xóa đói giảm nghèo. Mơ̆ tah anŭn xóa nhà tạm hoặc là nhà tình thương anai dih. Anŭn yơh kơnuk kơna cộng sản ñu mơneč. Laih anŭn pô sang anŭn bi mni kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Mơ̆ tah bi mni kơ kơnuk kơna brei dua ung mô̆ mơ̆ tah gŏ sang hmei sa boh sang. Hmei đăp ênang tơlơi kơ čĭk bruă ngă hma duah ƀơ̆ng huă, mơ̆ huĭ kơ lĭm jan ôh. Anai Yuan laĭ cảm ơn Đảng và Nhà nước đã xây một căn nhà cho hộ gia đình chúng tôi. Để chúng tôi yên tâm làm ăn, không sợ mưa gió. Ƀu thâo ôh, 100 triệu đó các bạn ơi, 100 triệu đó, tiền đâu mà đóng lãi, tiền đâu mà đóng gốc. Đi làm thuê chết mẹ là Yuan laĭ anŭn. Mà mình không hiểu, mà không biết. Đây là chính sách họ đẩy chúng ta vào đường cùng. Ñu brei drei djai anŭn. Ñu brei drei ƀun rin anŭn. Phŭn dŏ ñu pia anŭn, quan anŭn cướp đang đêm, anai cướp ban ngày, lợi dụng con dấu. Ƀuh mơ̆? Sa anai brei ih tỉnh thức yơh. Brei ih dơr yơh. Anai hĭn ih čĭk bruă ngă hma lah. Djŏ mâo kơ ƀu djŏ mâo ôh. Nợ ñu, nợ lãi mẹ thành lãi con. Snăn yơh anăk Đêga drei, mluk dih. Kơnuk kơna ñu hưn yơh, dah ti ƀuh quốc tế dih. Ñu xóa nhà tạm ti ƀuôn sang, mkra pơ̆k krăp sang. Ƀuh mơ̆, ƀiădah ênoh anŭn 50 triệu đôč. Mkra war ŭn kĭn djăp. Mkra sang eh kĭn djăp. Si thâo mâo prăk djăp. 50 triệu mkra hĕ sang cấp 4. Mơ̆ tah anŭn 4 6. Si thâo mâo dŏ djăp. Prăk gạch đĭ, prăk ngoại đĭ, prăk smăng đĭ, prăk čuah đĭ, prăk pơtâo đĭ, prăk kông đĭ, si thâo tloh. Ih ƀuh mơ̆. Mluk mơ̆ drei anăk Đêga drei, ñăn mă mơ̆ 50 triệu anŭn. Laih anŭn čan lŏ thêm. Drơi ƀun laih, drơi rin, drơi kơnăp mơñai laih. Ñu brơi 50 triệu anŭn, ñu brơi ôh, ñu pia tu sửa anŭn. Brơi ñu mơkra yơh, tơdah ih giỏi. Ih hmâo bằng cấp, đại học, tiến sĩ, giáo sư, tiến sĩ anai dih. 50 triệu đó cứ làm đi, làm một căn nhà để làm xong tôi đi vào ở thôi. Như vậy đi, mà không trả lời như vậy được, không nói như vậy. Đúng là đồng bào dân tộc thiểu số. Vừa ngu vừa đần nữa. Chết. Thứ hai, vấn đề về giáo dục. Sách giáo khoa hiện nay đa số Cộng sản Việt Nam ghi vào lịch sử từ ngày 30 tháng 4 năm 1975 đôč. Bă kơ anai. Lu anôk msĕ si Chợ Juăng. Ñu laĭ Chợ Jua. Sông Hinh. Ñu Krông Hing ñu laĭ Sông Hinh. Ơ mă. Anai hĭn Chợ Jŭ. Ñu laĭ anŭn găt Hồng Cô, Hồng Côi. Ƀu mă. Ñu suă jih, ñu lăm jih čang brơi hrơi adai đeh hlăk păk kê. Phung đeh mrâo adai dih ñu ƀu thâo ôh jih. Čư̆ sang krăm tâo. Lăn anai lăn dih ƀôn sang drơi. Ƀu mă. Ih dră lăn kơnuk kơna cộng sản ñu nao. Đó là phần giáo dục. Ñu mâo giáo dục ih ôh, tơlơi čih bruă ngă hma, ñu ƀu chuyển đổi cây trồng vật nuôi. Ñu mâo pơtô blang ih ôh. Mâo msĕ si, drơi lăng tiểu sử msĕ si Rlan Lâm. Msĕ si Y Lương, msĕ si Y Thông, ñu mâo bằng cấp. Ñu mâo trình độ văn hóa. Ƀiădah trình độ văn hóa anŭn tơ anăp ƀôn sang ayŏng amai adơi. Tơ anăp kơnuk kơna cộng sản sa mơnuih khŏ, mơnuih mluk. Tơdah mơnuih thâo sang ñu mă bruă kơ ƀôn sang ñu. Mơnuih mluk yơh, ñu brơi arăng gĭt gai, tơdah ñu mâo trình độ yơh mă. Anŭn ñu pơtô ôh, kơ tơlơi čih bruă ngă hma Yuan pia. Ñu mâo tạo điều kiện, ñu mở trường, ñu pia chuyển đổi cây trồng vật nuôi. Tơlơi kơ rông, tơlơi kơ čem ŭn nŭ, rông mô kơbao, tơlơi kơ pla keo mơtâo, rau ria anai dih, ƀu mâo ôh, ƀu mă. Ñu laĭ giáo dục, ñu giáo dục, ñu ñuối sŏ, ƀu anăp čô drơi, brơi wơr jih, lŏn dăp ngư Tây Nguyên drơi. Ƀuôn Ma Thuột, anai hĭn Ban Mê Thuột yơh. Ƀu mă. Anai ñu laĭ anŭn thị xã yơh anai. Si ngă Pleiku anŭn. Gia Lai ñu laĭ, ƀu mă. Čư̆ Seh ñu laĭ Čư̆ Sê. Yua mă hă. Ñu pia anŭn si Hăm Rông anŭn. Hăm Rông anăk đe pia si, anăk đe pia kơnai. Pơčeh kơnai. Čư̆ Drung, ñu laĭ Hăm Rông, ơ mă mă. Ñu suă čih yơh, hơđeh mrâo anai laĭ, arăng pia Čư̆ Drung anŭn. Anŏ anŭn yơh tơlơi blah ngă lu djai anŭn. Ñu ƀu thâo lŏ ôh Čư̆ Drung, tơtê Čư̆ Drung hă. Hăm Rông, mă mă. Čư̆ Seh anŭn, tơ anŏ Čư̆ Seh ƀu thâo lŏ ôh, laĭ Čư̆ Sê, ƀu mă. Srăn ñu Yuan, pơklăk jơ̆ng blê, pơkê jơ̆ng ŭn, ñu laĭ anŭn, lĕč dŏ anai, lĕ dŏ dih, anŭn anai, lĕ ta tlâo. Về y tế, srăn ñu kâo mâo mă, kâo ba mă dŏ thẻ y tế, ñu pia bảo hiểm y tế. Tơlơi ñu ngă hình thức Yuan pia, hình thức là có y tế, có phiếu, nhưng thực tế ñu ƀu quan tâm ôh, chăm sóc nhiệt tình ôh. Để ñu phiếu anŭn, để ñu đối phó với nước ngoài, đối phó với quốc tế, đối phó với, nếu mà Sở Y tế quốc tế theo dõi, ñu đối phó thôi. Nhưng thực tế thì họ không quan tâm, lo lắng và họ không chăm sóc nhiệt tình. Đó là cái mặt y tế. Hiện nay rất là nhiều người dân tộc ñu pia anŭn vùng cao thiếu sự chăm sóc, thiếu y tế. Anŭn lu yơh, ƀiădah mâo mă, ƀu mâo ôh. Ñu brơi phiếu, ñu laĭ phiếu, nao khám miễn phí, kín miễn phí. Giá rẻ thôi, tơmô anŭn ƀiă ƀiă đôč. Dŭm anŭn ăt tla prăk mơ̆n. Tui si kâo ƀuh kơ riêng Sông Hinh Phú Yên anŭn tơm. Tơdah ruă duăm tơ ƀơi Tuy Hòa tơ anŭn, ih mâo prăk đóng kơ, đóng phí ñu pia, lệ phí. Đóng nhà bệnh viện. Tơdah mâo mâo prăk đóng ôh, không có tiền đóng, đóng tơ ñu pia tiền phí, anai prăk anai dih anŭn. Brơi ih ruă lui snăn yơh. Anŭn yơh tình trạng mơnê kiăng. Tình trạng ayŏng anai adơi dih, mơ̆n anai adơi dih, ruă duăm sang ih drai gŭn, tơl djai. Ih ƀuh mơ̆. Kơ yua anŭn ñu mâo quan tâm ôh. Ñu quan tâm nhất hiện tại bây giờ là tiền và chức vụ. Ñu quan tâm nhất là chức vụ, đầu tiên là chức vụ. Cái ghế đã, sau đó là vơ vét. Anai Lưu Bình Nhưỡng ñu laĭ là công chức nhà nước bị thoái hóa biến chất. Xem tài sản người khác là chiến lợi phẩm của mình. Đúng. Bằng cấp, tức là bằng cấp giả. Giáo sư, bằng cấp giáo sư giả, toàn là giả. Cho nên là cho ông Lưu Bình Nhưỡng đi ở phòng hẹp bốn bức tường. Rồi còng tay, bóc lịch, cứ suy nghĩ, dám chống đối, dám nói dối, không phải, dám chống đối, dám nói sự thật về Đảng hả, về nhà nước hả? Đấy, cho mày ăn cơm tù đấy, phải không ạ? Snăn Lưu Bình Nhưỡng ñu nao sang mnă sang war. Tlâo mta anai drei ƀuh, si ngă. Leh anăn mta tal pă, ñu lĕ anăn đường xá, cầu cống, bệnh viện, nhà trường. Có, đương nhiên là có đường bê tông nông thôn. Nhưng đường bê tông nông thôn không có đủ chất lượng. Làm được một vài năm thôi, bây giờ nó tróc hết rồi. Không an toàn, không bảo đảm chất lượng. Như vậy thì có tính hay không? Đấy. Về nhà trường cũng vậy. Nhà trường á, thì tôi thấy nhà trường thì không có nhà trường thật. Nhưng mà nhà trường á, từ bàn ghế cho đến ñu pia anăn cái phòng nhà trường, cái nơi vệ sinh á, là không có nhà vệ sinh. Không có chỗ trẻ em để rửa mặt, rửa tay, vệ sinh cá nhân không có. Nếu các bạn không tin, các bạn cứ về làng người dân tộc thiểu số mà xem đi. Có nhà trường, nhà trường nhưng mà gọi là bàn ghế của nhà trường thì không được đẹp cho lắm. Đấy, cần phải thay đổi. Thứ hai, về nhà vệ sinh, không có nhà vệ sinh. Thì người đồng bào dân tộc của chúng tôi á, thì vệ sinh ngoài trời. Nhưng đó là phong tục. Nó đi theo phong tục tập quán của chúng tôi. Nhưng mà trường á, mà không có nhà vệ sinh, cái này là vấn đề, có vấn đề đó. Sau này á, bệnh virus này nọ nó lây lan, không có ñu pia vệ sinh. Đấy, cần phải nhà trường á, cần phải có nhà vệ sinh, bảo đảm nhà vệ sinh, rồi bảo đảm vườn nhà trường có rào. Sau khi học sinh học nghỉ trưa, phải có cái chỗ giao lưu, bóng chuyền, bóng đá, bóng rổ, nơi ñu pia vui chơi giải trí, phải có, mà không có, đó là không có. Cho nên là đường xá, cầu cống, hiện nay á, có một số thì có, có một số thì chưa làm. Cho nên là Cộng sản Việt Nam phải xem xét lại, phải xác minh lại, phải tu sửa lại cho người đồng bào dân tộc vùng sâu vùng xa. Snăn kâo bơni lač jăk lu, mông či leh, kâo čang khĭn mdah hlăm tlâo pă mta. Mta sa msĕ si xóa đói giảm nghèo, kơ klei ñu pia 134, 35, ñu brei kơnơ̆ng 50 triệu đôč, hlăm anăn jih jang đa prăk pô gơ̆ lu hĭn. Tal dua, phần giáo dục, ñu giáo dục anak Đêga drei, ñu msĕ si ñu sŏ, ñu brei hriăm kơ tư tưởng ñu, ñu brei giáo khoa anei dih kơ mơ̆ng thŭn 1975 đôč, ƀiădah êlâo kơ thŭn 1975. Ñu amâo mdah ôh. Snăn drei ƀuh. Leh anăn čư̆ siăng krăm tâo drei, lăn ia hmam dê drei, anăn ñu amâo djŏ ôh, msĕ si čư̆ Seh, ñu lĕ čư̆ Sê, čư̆ Kdrung, ñu lĕ Hàm Rồng. Ƀuh mơh, si thâo djŏ snăn, ƀuh mơh. Leh anăn về y tế, y tế anăn msĕ si mâo phiếu, mâo či bảo hiểm, ƀiădah ñu amâo mâo tận tình, chăm sóc tận tình ôh. Tal tlâo pơ tal pă. Kơ klei ñu pia anăn sang hră mơar, sang hră mơar mâo, ƀiădah mthŏ ñu pia ban anăn ƀu mâo siam jăk đei ôh. Leh anăn war kĭn mâo war mơh. Leh anŏ sưn lañ kĭn mâo mơh. Leh anăn sang ñu pia sang eh iêm iêk ƀu mâo ôh mơh. Dŏ anăn drei ƀuh ka